Шуга йоах аз, йоах Дала, аз шоашта даь дикаш хьадергда. Аз шоашта даь дикаш хьадергда. Эггара доккха дика малагӀа дар да хьа? Дала цхьаккха маьже хӀама эшаш воацаш хьакхелла хьаькъал хьа а денна, ла илахӀа иллаллахӀ ма аьлда дика. Кхы фу деза? ДӀа жайнашка дикача наха вувцаш цхьа саг ва-кх, даь наькъа юкъе чуваха цӀа ков-карт доацаш, хьажа саг воацаш, догӀо тӀоадеш, малхо воккхаш, бӀаргаш дайна кулгаш когаш доацаш уллаш цхьа саг ва. ТӀехьа воаллача бага хӀама кхоссаш. Даим баге етташ. Даим баге етташ. Юхе ваха ладийгӀачул тӀехьагӀа цо деш дола къамаьл дар: «Веза-воккха хинна вола Даьла, хоастам ба-кх хьона, дагара даь воацаш Ӏа латташ дола дикаш гешт делахь сона». «Даьла, фу дика да хьона, Даьла, Даьла, Даьла», — аз йоах цо. Чуваха ков-карт дац хьа, хьажа саг вац хьа, кулгаш когаш бӀаргаш дац хьа, догӀо тӀоадеш, малхо воккхаш улл хьо, тӀехьа воаллача хӀама кхосс. ДӀавала сона юхера, жахӀил саг, аьлар цо. «وهب لي لسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وبدنا على البلاء صابرا», аьлар цо, йоах. АллахӀа ший хьехаве мотт беннаб сона. Ший даг лохкаве дог деннад сона, со Ӏад мел техача са барийна сатохаш дола дегӀ деннад сона. Кхы фу деза? Е дегӀ сатохаш децаре? ТӀаккха уже кадагор. Кхы доккха долаш дола кхо дика эшаш дац сона, а юхе дезар доккха хӀама да. Юхе дезар доккха хӀама да.